Sarpathar constituency hawarara da tumlang ke krenga jok pai pai chiklu ke par chupu hai ke bai chinglong wangwe sai dilang. Anupam Tokbi Mahamaya constituency pen MAC kilik along kithordunji aphan kachesik. Racharia songja atum kachi jokdun pen doloni teron arong ke thak jipu ke rat chikroy dun thekhe. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjikta Birta ton pen. Lakhain ko rahini Sarpathar constituency ang kang balipathar hawa rong ko isose arong aradatum pining surihini reng ko raise aning kan khiti ke klema por arwe ke misenang ki sunse jok hidilong le apirthe mat kreng ang kimande da jok hawarara datum hai chu bailong le pena jok sok chu elong le chu somlong le mandadlo kedam tanga por hot bokajan circle agriculture department edio lapen AE tumpen inspection ang kahumre hot lamthe ke jaite kangke hector phokep so se arida jai hai chu bailong wang wedadlo lasi hai chu bailong wang wya ki sungpen kachingrai unjia phan bokajan circle agriculture department atum pen tami kachirap kachitu ponjia phan pachini pon Sarpathar hawarara datum langke krenga ki sung kachetong pena jok surhini reng ko raise aningkan hai chu bailong wang wedet pen kupilo ke manpo non surhini reng ko rahini aningkan akhim ki thurjang ring dokoklo lasi Karbi Anglong Network council EMC MLA lapen MP atum ajada war sai pen tami hawarara da ki sung kapa jok pon unjia phan hawarara datum pen chuning ripon Borpothar pen jotno singbe 365 news India Inod banghini racharia songja atum kachi jokdun ajoini doloni teron arong ke thakji aphan pura register kolom oddong pen adon signature campaign dam pen rong barim tong dodunji mamate rong kimi tong dodunji ma puke patini padoponlo rong asar pen riso basa atum aphan lamthe isi arju ponpe hor ebong pen rong kachekakji alam kacharju ave pin pen rong mikardo an arat aphan kapamang huprong asai ke klem ke chokche lapen mentuni da chekroidun thekhe pusi doloni sarthe teron arong asar bronson teron pen lamthe ningje pon patumi pai pai ni phai krehini arni nerlochi tim por phai krehini ra minute inkoya por malom nijang Karbi Anglong rongkhang MAC constituency angkang doloni sarthe teron arong rongasar achatai along rongasar bronson teron pen phirangke amai phaponsi phirangke amai along bangso alamthe pangdak pon rongasar bronson teron pen phirangke amai along puthot ke pajir mi pon atengke macher sovet akarbia khai sitami achercher akarbi arong kache thak thu alang pulotangte kachingri kalilok kachelang selet atowarsi damrongpo nonamat doloni sarthe teron arong amikar don Trokner ke bratrok do bangso arong non pen ke owe pli terona sorong chukim pen chari chalom ponlo bangso rong laan aningkan lapuson alam pinlang men lapuson alam ke padomate rong kache thak ji pura bidilang nonang ke klem ji puke rong asor lapen mekardo an sita chekroidun thekhe rong ke thak ji pualong inod banghini racharia songja atum nang kache jokdun do lasolong rong ameka bronson kropu abang pusi rong barim tong dodunji mamate nilong sinang dodunji mapusi mekar adon karju dam pusi pherangke amayalong jaipon racharia songja atum angsong le rachari pathu chotnot rong alongke nangchi jokdun de dedra rong isi rup isi ning isi pet ke padoji aphanle bor-e ponot racharia songja atum rong ke thak along kichu dun so mate mastermind ke klem don abang phu atum non amad labang so alam chepang sam thu serak non kali pulotang te muke rata chatai along nangli men paklang ham aphike nangli political career henodak apod lopusi rong asar bronson teron ningje halapu mekar sarmar atum penta kaningje ke doloni teron arong tharve saru jangphong saru arong lo Nelitum mekar do ansitami ke do bom rong asar alongsi dodun thipji athema alang litum rong asar riso basa pherangke diuri aphanching waiwe pin pen lason ke klem ke chokche pusi ningjerin pi halapuri so ejang atuma hin penta rong ke thaga long masap so ta chedon dun thek the pusi ningje lason si nimarli atuma hin penta rong ke thak alam nang ke klang ke ningduk piklo lasi laso putha ke chedon dun thek the doloni terona rong pen MACEM MP ke mandun abang anta dolo pusi pherang ke amaya long nimarli atum lamthe ningje pinpur ponmi doloni sar theteron arong asar bronson teron ke Karbi Anglong rong asar amai along chunbang arpusi klempon bom lola pen in charge nijang Karbi Anglong rong asar amai arputa dobom lason thak sinon ke dobom ke thom ST parliament constituency IMP Horen Singh be mahang ke thek arong lapen MACEM nang ke khilong arong lo kijut se pherang ke amai along amat riso ejang atum pen pater piponsi doloni sar theteron arong pangtang nang kaike ateng do thip nang ma do thip nang rong chekak nang ne pura hang taram ponsi pherang ke amai pajut ponlo
Birta pangdak pondong kamukam pen Kelvin Terang 365 News India. Nili inudak sathiteron arong West Karbi Anglong 5 rongkhan constituency arlo sathiteron warong along arong asarlo penili men ke bronson teron amanili Karbi akhaya phan mate Karbi Anglong angkang arlo ke do arara Karbi dumphan kapachini mate kapacheta kang tunglam la puhelo kedamta la July 7 arni inut bahini atum dak rong along thurpak pen adon restar kolom odong pen ni rong ache sengpo ni teron rong dudun delo dak rong thakpo pusi kaninge pen adon dam pen karjuda ni long nang dudun nai hapu dudun nangelo tapen ke puma ki doji pu karjupon padolo lasi labangso bangke ni li rong sar pen labangke kroi thekthi athema ilitum ache suwe da Karbi angbong ilitum kache thak do lapen ke rong acher cherbet arong pensil itu aku kasih thak tu puluti ilitum Karbi akhaitum konasi ilitum kacingri yang thek dak kilongpo lake kacingri kalilo monon phige lake ilitum kacelang selek atwar silisum ilitum dampo Mahamaya MAC constituency aparman dong mukak duportimung arong amekar anupam tokbi inut rad asai klembang phu non kevangji MAC kilik kacepate along kacepate dunji aphan kacesik kepangcheng labangso alam alangli anupam tokbi patumi pai ni pai krehini arani pherangke amai ke phapon along pangdak ponsi puthor rad aphan than pachini alangli hin pen than pachini pon rad achatai lapen rad aparman ki klem kedam along bidi akimi jakong kimita akenang sot lapen owe kimi atumason kacepate dun ta akenang sot lasi alangli anupam tokbi setami amena jongjong pen MAC kilik along kacepate dun jia phan chisik chedang pon loputa than pachini pon Dong mukak pen Birta pangdak pon Ruby Singh Hanse 365 News India. Nasi ang badik deposit itu an stamin alitum han stamin ini cetelo wang loko. Nasi rata saya ke klaim jikan mahamaya angkang pi atau anu kelele an stamin ke klaim jikan ini hanglo ini kan ini si rata kang ke klaim jikan rata ajakong kecen dia kan ini non kewanji amun senlong setame cepate dunji kan ini kan junjung pen setame ini tipon lo lasi non mahamaya angkang pilong setame rada tum topiklan kisum kiboy setame kelang ponji kan ini obe kimi ahin pen setame ini mithan junjung pen setame ini lasokan kam cejol kon lo lasuk taksi ini kan bang Adap Abirta Mahamaya doan sitame young generation youth energetic non ilitum Karbi Anglong cari pondong si yang sar energetic apawar alang dikeklian kedam ini cing sanksi ini sitame youth ahin pen sitame di laso asai lang rada kami klaim di kansi ini cek pondong laso taksi di non ini nalitum press Adap Abirta itu umus kami so lambang dan kontak lo lasi non ilitum Karbi Anglong atau anu sitame ketek long le ahok lu kon sitame tek long lo kawar sitame tek long lo energetic siam sal alang ni ke Japon atengken non owe kimiatum ajakon celong kon owe kimiatum aphan sport culture sitame adopt kon nai tu a constituency tin sitame studium sitame alang ni kon long lo ipon lo sport culture sitame non ilitum Karbi Anglong youth atu adopt pon lo lasi laso kita nili sitame ini owe kimi ahin pen gitu kada mahamaya kan pialong non kewangji amun senno cepat dinji kusi ini berada pancung dilo lasi lapen bete Nelitum mahamaya kan kira doan sitame di panan youth dua petak ini panan konsi cerak dinji kusi ini cekidon Pini Abirta ke lapuan se kangton iglong arnige me kardom